Nilito ang tao kilwal. Sinabi din ang bawal pakalat-kalat eh. Patsya kanya maya wala. Antayo napaksagan ke. Hoy. Alti kang mamulang lamaran. Si Marun animal. Alti ka puta na idamo. Si Marun animal. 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 Ay, Robert. Len mo na nung ninong at tsuketa. Len mo na nung ninoy tangabena. Sumbong to ketang kang kapitana. Bangkan ni tami ka disiplina. Da? Himilit ta? Apoy tang boyfriend ha? Ay? Len mo la may pandilat ng lupa. Kasdan mo may panaldok lang plema. Kakanyan la eno man makwalta. Sakit la ala na laman pera. Gagandos na naman ingatsi mo. Magunot siyang babahing yan. Ing sabi da, ding manungkulan, kalulwal, nung ali kailangan. Sabatan ni Milet ketang dalan, sabyan mo magdato niya kilwal. Magdalayang sakit, ing bolang amalarit, miya bela, mitang boyfriend ang bungal. Diyang ating quarantine, o pakalat-kalat lang.